Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ August pa 21 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, hpuiˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 8 leh 9, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 8 leh 9. Awˬ leh meuˇ ve tawˇ lehˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ-oꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ leh haꞈ daꞈ-oꞈ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, shu awˬ hawˉ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oꞈ. Shu awˬ haiˬ te laˇ ve htawˇ, awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Shu hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ laˇ ve htawˇ, hk'a mvuhˇ hk'a na taˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui htaꞈ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui htaꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ hui awˬ bon g'a tuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ peuˬ. Mawˬ sha shiˍ sha ve awˬ maiˉ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, awˬ hoꞈ awˬ ha pa leh g'aˇ hteꞈ heˍ caˇ chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hoꞈ awˬ ha pa leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ leh, awˬ hkawnˍ shaw caˇ ve, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ leh naꞈ hkui laꞈ caˉ te leh hiˉ caˇ lu caˇ ve, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve maˇ heˆ k'o shaˉ naˉ kaˇ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ ceuˬ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ leh awˬ hoꞈ ha te-a leh chaw htaꞈ heˍ caˇ ve, cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve le k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ veuꞈ-a ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, yawˇ hui ve awˬ maiˉ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ chehˇ ve le. Chi pa taw maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ nehˇ ve laꞈ k'aˉ lo nehˇ ve behˆ nyi piˇ-a k'o shiˍ ve, awˬ chi ve awˬ hk'aw leh piˇ chawˇ awˬ moˍ law, chi ve awˬ hk'aw leh aˉ vaˬ awˬ moˍ law, awˬ chi ve awˬ konˇ kaˆ law, chi ve awˬ ma chaw law, lehˬ chi ve awˬ chi hk'e paˍ leˆ law k'oˆ ve chi yawˇ aꞈ nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve, oˇ hk'e ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ-a leh g'aˇ hteꞈ te caˇ heˍ caˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, shu mvuhˇ shu miˬ lo tuˉ k'o maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo pehˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, yawˇ hui ve veuꞈ k'aˇ aꞈ nyi k'o, chi teˇ veuꞈ k'aˇ veuꞈ laˇ k'o chi teˇ moˍ yoˬ. Oˇ teˇ ceuˬ veuꞈ laˇ k'o oˇ teˇ moˍ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ, chaw teˇ moˍ awˬ moˍ tsuhꞈ teˇ maˬ ve awˬ maiˉ shiˍ sha ve chi awˬ, yawˇ hui ve veuꞈ k'aˇ leh yawˇ hui a cawˬ hk'aw lo nehˉ taˍ ve behˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ maiˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a. Cawˬ buˉ yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, yawˇ hui ve aˉ poꞈ lonˉ veuꞈ-a laˇ k'o, oˇ chi ve awˬ brother hpehꞈ ve, chi a pa cawˬ buˉ father hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi awˬ, yawˇ hui veuꞈ-a ve veuꞈ k'aˇ awˬ hoꞈ ha nyi leh, fuiˍ g'a pehˬ g'a ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, bon yaˇ shiˉ yaˇ ciˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ ha nyi leh a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ ve le. Chi pa taw, chaw teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shiˍ veuꞈ k'aˇ nyi leh shiˍ g'a ve chi awˬ htaꞈ hpawˇ ceh hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ lifestyle tehꞈ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi veuꞈ k'aˇ lehˬ mawˬ g'a ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve aˉ poꞈ aˬ htawˇ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ sha shiˍ sha ve awˬ maiˉ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve nyi ma taˍ ve leh yawˇ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui chi ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ pawˇ toˇ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ veuꞈ-a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve nyi ma taˍ ve kanˉ te ve taˇ heꞈ aꞈ nyi k'o, chi ve awˬ Hkriꞈ yaˇ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ chi hk'a dehꞈ shiˍ sha ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ gaˬ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve k'oˆ ve le. Nawˬ hui hk'a peu-eˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ-oꞈ k'oˆ ve. Nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ cawˬ, nyi ma hpaˇ hpaˇ ngaˇ maˇ cawˬ, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ, teˇ hawehˍ teˇ dawˇ tiˉ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ k'oˆ ve, nyi ma teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ taˍ ve le. Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ k'oˆ ve, nyi ma nyiˇ shiˍ maˇ heˆ. Oˇ hk'e le g'a hpehꞈ ve ceˇ Hkriꞈ yaˇ chi awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ-a ve kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 21 k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, laiˉ g'aˇ maˇ heˆ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ the one leh yawˇ hui hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ, teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, oˇ ve chi yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˍ leh yonˍ la tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 32 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Yonˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ oˇ ve lehˬ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ a shu yawˇ ve tehꞈ maˇ k'oˆ leh, hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ geh yehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Chaw hkawꞈ oˇ hkawꞈ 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 juˆ juˆ nyi ma laiˉ shiˍ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ ve chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ taˉ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo biˇ la taˉ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12 ka naˉ 12, 31 awˬ hk'aw lo awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun laiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'eun chi awˬ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'eun maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ kaꞈ a shu aꞈ caˉ le. Awˬ to awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ to hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ teˇ maˬ tiˉ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kanˉ te paˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve kaꞈ teˇ maˬ tiˉ yoˬ. Awˬ to aꞈ ca ngawˇ a ve tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve g'a mawˬ. Hk'e Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 3 leh 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ, baˆtiˆsaˬ teˇ ceuˬ tiˉ, Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve ceˇ. G'uiˬsha teˇ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ. Yonˍ ve nyiˇ ceuˬ maˇ heˆ. Baˆtiˆsaˬ nyiˇ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ ha hpu kaꞈ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hk'aw lo ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ a leh, le yuˇ htaꞈ te tawˇ g'awˬ daꞈ chehˇ ve, yaꞈ daꞈ chehˇ ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ chehˇ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ chehˇ ve mawˬ a laˇ k'o, chi ve lehˬ Liꞈ hpu hk'aw hteˇ k'oˆ a ve k'o, chi awˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'o nyi ma teˇ shiˍ tiˉ dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma kaꞈ laiˉ shiˍ cawˬ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ laiˉ maˬ hpehꞈ leh nawˬ moˍ ngaˬ moˍ k'awꞈ yaꞈ daꞈ leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha pfuhˇ a ve chaw ceh hpehꞈ ve tehꞈ hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve htaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te le. Awˬ moˍ taˇ pehˬ, awˬ paˉ taˇ pawˬ, taˇ fuiˍ daꞈ, taˇ pehˬ daꞈ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ cawˬ htaˇ hehꞈ, maw sha shiˍ sha ve awˬ maiˉ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve, a shu Hkriꞈ yaˇ hui yonˍ ve aꞈ nyi leh shu ca nyi la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve paˇ g'uiˬ nehˉ pawˇ tawˆ e yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to hk'a shuˍ shu htaꞈ kaꞈ haꞈ puiˉ ve k'oˆ ve le. A shu yawˇ awˬ to aꞈ hk'a shuˍ shu htaꞈ kaꞈ haꞈ puiˉ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ ve, hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ ve k'oˆ a ve naˉ ne le. Shu hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to hpehꞈ ve hk'e te hkanˍ yuˬ leh awˬ hk'aw leh, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e shu nawˬ hui htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ k'oˆ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a shuˍ te shawˍ leh hkanˍ yuˬ g'a ve, haꞈ yuˬ g'a ve, ga piˇ g'a ve, nyi ma k'aw piˇ g'a ve chi lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ maiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw suh tehˬ ve ceˇ k'oˆ kaꞈ maˇ ca tawˆ nyi ve, aˬ hkehˉ caˇ ve bon te ve haˉ laꞈ awˬ ceˇ k'oˆ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Chi hk'e ve a, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ k'o ha lehˬ ve chaw geh k'o teˇ geh ha lehˬ ve yoˬ. Hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ ve yoˬ. Nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ ve, nyi ma k'aw daꞈ ve, chi ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ ve awˬ maiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ haꞈ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve law le. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ haꞈ daꞈ ve chi ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'aw ve a ceh k'oˆ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 34, 35 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve chi a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ na lo k'oˆ yaꞈ la ve nyiˇ maˬ hk'a shuˍ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi, awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'aw a leh k'oˆ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ chaw chawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3, 14, 15, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 20 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve chaw chaw chaweh kaꞈ maˇ haꞈ daꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ kaꞈ caˇ ve teˇ hpaˍ chaw chaw aꞈ tiˉ pehˍ paˍ hpehꞈ ve, heˍ paˍ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ chehˇ ve mawˬ kaꞈ maˇ ga ve k'o heˍ paˍ hpehꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ maˇ cawˇ daꞈ ve k'o tiˉ pehˍ paˍ hpehꞈ ve tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'aw a ve a ceh tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ aw. Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, haꞈ daꞈ tuˬ ga daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ha k'aˉ puiˉ ve g'a cawˬ ve k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ k'o haˍ ve cawˬ ve, sha ve cawˬ ve, chi pa taw ha k'aˉ luˬ diˬ ve chaw cawˬ ve, ha k'aˉ piˇ cawˇ ve chaw k'o ha k'aˉ piˇ puiˉ ve, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw tehꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve hk'e le, shu loˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, a shu yawˇ ve kanˉ pa taw juˬ ve k'ai jaw k'ai ve maˇ heˆ leh, chaw yaˇ ha k'aˉ ve nyi ma cawˬ leh ga piˇ ve teˇ ceuˬ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo lehˬ, teˇ yehˬ te ve kanˉ teˇ yehˬ maˇ shiˍ ve, teˇ yehˬ loˍ ve htaꞈ teˇ yehˬ maˇ shiˍ ve cawˬ ha k'oˆ leh, oˇ ve lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi hk'e le kaꞈ maˇ hpehꞈ ve hk'e le, ha k'aˉ ve kaꞈ ga daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve k'o, teˇ yehˬ tuꞈ hkanˍ k'o hk'a peu-eˬ teˇ geh tuꞈ hkanˍ leh hpoˆ ga ve k'o, a shu g'a tuꞈ hkanˍ suh tuˬ le maˇ cawˬ, g'a ponˬ k'ai tuˬ ve, yaꞈ taw ha k'aˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw g'a cawˬ ve ceˇ. Pehˇ ma hk'a shuˍ naˉ teˇ hkeh ca cheꞈ la k'o, awˬ moˍ lonˉ hpoˆ cheꞈ ve k'oˆ ve hk'e le, aˉ naˆ k'aꞈ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ yoˬ le, peuˬ aˬ htaˇ teˇ shiˉ ngaˬ bon maˍ htaˇ k'oˆ aˉ jaw naˍ maˇ shuˍ. Aˉ naˆ k'aꞈ teˇ ceuˬ k'oˆ ve chaw, teˇ hkeh tiˉ k'o kawˆ puiˉ jaˇ kaꞈ awˬ moˍ shawˍ laˇ k'o, shu yaꞈ la ve k'oˆ ve hk'e le, hawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve, ha k'aˉ leh ga daꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw nyi ma nuˇ nehˬ lehˬ cawˬ tuˬ loˍ ve ceˇ. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oꞈ k'oˆ ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'oˆ, chaw cuˇ yiˍ pa taw, hpu shi pa taw, aˉ yaˇ pa taw, chaw yaˇ chaw nyi ma uiˍ ve, ngaˬ shiˍ ngaˬ puiˉ ngaˬ cawˬ ngaˬ te g'a k'oˆ ve chaw nyi ma uiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ nyi ma chi hk'e maˇ cawˬ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tehꞈ k'oˆ ve. K'o hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo shiˍ sha jaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'o maˇ cawˬ g'a ve awˬ maiˉ lonˉ teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le, venˇbaˆ hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ g'a ve k'oˆ ve leh, oˇ hk'e mvuh jaˇ-oˬ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ mvuh jaˇ-oˬ ve, heh jaˇ-oˬ ve, leh yonˍ ve biˇ jaˇ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ taˍ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 12, 15 awˬ hk'aw lo nyi ve htaˇ, nawˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ maˇ hpehˇ. Nawˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'oˆ ve le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 4 shehˆ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'oˆ ve, venˇbaˆ taˇ taˍ daꞈ. Venˇbaˆ taˍ daꞈ ve cawˬ laˇ k'o, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve laiˉ ceuˬ k'ai ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'awˬ tsuhꞈ aꞈ laˇ ve awˬ maiˉ teˇ hpaˍ chaw, yaꞈ sheh htaˇ 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve, shu htaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a shuˍ nyi ma k'aw ve, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ haꞈ daꞈ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ve veuꞈ k'aˇ yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ aˉ poꞈ veuꞈ a ve hk'e le maˇ veuꞈ a kaꞈ, nyi ma chi hk'e te taˍ g'a leh chi hk'e te a shaꞈ teꞈ a laˇ k'o lehˬ, oˇ chi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ, ca k'oˆ ca g'awˬ tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, awˬ htaꞈ hpawˇ ve veuꞈ k'aˇ uniform hpehꞈ tuˬ ve aꞈ kehˉ, unity k'oˆ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ ve, diversity k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te fuiˍ daꞈ, hk'aˬ hk'e te maˇ shuˍ daꞈ ve ca cawˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve chaw, veuꞈ k'aˇ veuꞈ a leh hpehꞈ maˇ g'a leh, awˬ htaꞈ hpawˇ veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh nyi ma taˍ hk'aˇ chi cawˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ g'a htaˇ, chi ve chi te g'a ve, chi ve chi ngaˬ hui ca heˍ maˇ g'a le. Ca heˍ maˇ g'a, haˍ shaˍ te maˇ g'a, naˆ shu ca heˍ maˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ mawˬ sha shiˍ sha jaˇ le. Mawˬ sha shiˍ sha jaˇ ve pa taw, mawˬ sha shiˍ sha ve awˬ maiˉ chi ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le pfuhˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le mawˬ sha shiˍ sha ve awˬ maiˉ chi htaꞈ pfuhˇ taˍ k'o, veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ a kaꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htehꞈ shu shiˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ aˉ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ lawn k'o, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ kaꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo kaꞈ g'a peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Ngaˬ hui mawˬ sha shiˍ sha ve awˬ maiˉ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve veuꞈ k'aˇ maˇ heˆ, mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ kuiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo te leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, chi hk'e le ve nyi mawˬ sha shiˍ sha ve awˬ maiˉ taˇ heꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi hk'aw toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve leh venˇbaˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a te leh, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon ngaˬ hui ca chehˇ ve loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ceˇ paˍ caˍ ma caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi hk'a biˇ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Venˇbaˆ dawˇ haˍ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ htaˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh lo g'aˇ jehˇ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha geh hpfuhˆ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuiˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ hk'a biˇ piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ lo yonˍ yaꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ paˇ awˬ kuiˬ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi g'aꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. hpehꞈ chehˇ ve yaꞈ k'aw yoˬ. A hk'aw hk'a gaˬ yawˇ laꞈ sheh g'a htaꞈ sheh k'ai chehˇ maˇ k'ai ve, yaꞈ k'aw lehˬ ngaˬ htaꞈ mvuhˇ naw yehˬ hk'a gaˬ sheh k'ai ve Yeˍsuˆ ve yaꞈ k'aw yoˬ, yaꞈ k'aw yoˬ. Awˬ cawˬ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve htawˇ, ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ htaꞈ mvuhˇ kuiˬ lo sheh k'ai laˇ ve yawˇ bon chiˇ mvuh chehˇ ve, dawˇ haˍ ve nyi ma zuhˬ jaˇ ve g'a hpu htawˇ bon chiˇ mvuh chehˇ. Teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ bon daꞈ ve te laˇ chehˇ. Maˇ k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve